Hughes. Arfon Williams sy'n beirniad i hon, felly dewch yn ei fynd draw i neuad Pritchard Jones i fwynhau'r gystadleuedd. Drysa ar gau. A'r gyntaf i ymddangos ar y llwyfan yng nghystadleuaeth yr uned cerdant dan 15 oed ydy Fion Elin Davies o Borthaethwy. So dros y bont ym Mhorthaethwy, dyna'r tro cyntaf iddi hi ymddangos yn unigol ar lwyfan yr Ŵyl Gerdant. Diolch yn fawr i Fion Elin. Ac mi symudwn ni mlaen at yr ail gystadleuydd.